Kasi nakirgimanen ni gitoy ngayon nak idanon kada kayo ti kasaritaan iti lokot ti pagbasaan tay ti siri biso ti dalan iti biag nakas adda amabasa iti proverbio 15 ti 24 ti masirip ti dalan ti biag agpangato tapno mapanawan na tanam na ti baba tadi gitoy kas ibagbagana sirip tayo so tagpangato kaday ti alasagi so ti mabati iti daga iso nga amutay ko ma iti agilasin kas adda apagilasinan tayo digitoy asorsorat ti linaon ti Biblia takas iti panagsagaba ni Apong Jesucristo na kinunana ngayon sorsoro iti kaadwan iti mabasa iti Juan 14 iti 1 saan ko mga agpulkok iti pusoyo mamati kayo iti Diyos mamati kayo met kanyak so di kita tinbagbagana tay sungarod iti napudno adalan ken ibagbagana nga iji balay ni Ama adu apagyanan tadda mo iti mabasa apamaneknek iti linaon igitoy asorsorat iti Juan 14 iti 2 iji balay ni Ama adda adu apagyanan no kumano saan akasta kinunak kumakada kayo tainnak isaganaan kayo iti pagyanan gaya miso iti papan na isaganaan na tayo iti pagyanan yung kasano iti panagsublina iso iti panagsublina subukan na kadik iti espiritu tayo nuan niya iti alaen na iti pagarian iti Diyos tadi iti kas mabasa iti Juan 14 iti 3 ket no innak pumaket isaganaan kayo iti pagyanan umayak tumanen ket ikuyog kay kanyak metlaeng tapno no dinno tiyan ko adda kay kuma so di kita tin na insasao idi inbagbaga kadigiti tao idi kadigiti adalan na so di gitoy iti pamaneknek nga adda iti umiso anay surat tay iso nga rod iti napudno adalan adad to iti dalan so digitoy ay papanan digitoy asorsorat so digitoy tadigitoy apamanek na kas mabasa iti Juan 14 iti 6 nga kinunana ni Jesus kinunana kinkuana siak iti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti umay ken Ama no di magna kanyak so di kita kapsat ngano hantay ko mga agdirekta iti Diyos no may panggap iti daytoy nga panagidalan tay sungarod iti inna imbagbaga idi na po nga Jesucristo nyad adal so di iti daldalan nagturong iti Ama a Diyos so di gitoy kas kinunana iti tanda iti surat iso nga iti kapsat adalen tayo kadigiti napudno nga adda anay surat tadigitoy iso iti pamaneknek hanla abareng-bareng digitoy anay surat no diket napudno ken umiso kadigitoy balikas anay surat iso nga kapsat hantay kuma nga palalilaw kadigiti adu amang alalilaw anay lubungan laeng iti pamatida no diket kas na espirituan apa nagpamati agturong sa dingato so digitoy ti mangibagbaga asorsorat no kasano iti panakaisalakan iti kararwa tayo so digitoy kapsat kas napapateg nga adal apa maneknek nagturong iti Diyos so digitoy ket agyamanak digitoy asinagsagaba digiti napudno alagpamati so digiti kapsat
itin tayo alaen kas napudno. Kitagyaman na kiti Diyos Ama, manakabalin sa amin. Amen.